mi gente, ¿cómo están? Hoy les traigo el tutorial de la samba de Amor en Vuelo, que la cantaba que en paz descanse Tamara Castro, versión icónica de esta samba. Así que bueno, no tenía tutorial esta samba, si bien había hecho un video que aquí en la descripción, en el enlace de la tarjeta les dejo para que vayan a ver. Hice un video hace una semana más o menos de algunas de las introducciones que vengo bajando de zambas. Y bueno, esta está ahí, pero no tenía su tutorial. Así que bueno, hoy vamos a hacer este tutorial en lo que vendría a ser punteo y acordes que van en la estrofa y el estribillo. Así que sin más que hablar y con la compañía de mi mate, vamos directamente a este tutorial. Bien, esta samba está hecha en la tonalidad de La menor sostenido, por eso voy a usar mi capotraste en el primer espacio para que suene igual a la versión original. Así que bueno, voy a arrancar con el punteo de una manera bien lenta. Acuérdense, vayan a la tarjeta para ver cómo suena ese punteo de una manera ya más normal, pero acá lo voy a hacer lento para que ustedes puedan ir viendo cómo se hace este punteo. Y les voy marcando qué acordes se usan en cada parte. Este punteo arranca en lo que vendría a ser Re menor y haría lo siguiente. Bien, voy más lento hasta esa parte. De ahí me voy a lo que es La menor. De vuelta a esa parte de La menor. De ahí me voy a lo siguiente. Voy de esa parte. Otra vez a La menor. Bien. Voy hasta esa parte de vuelta en La menor. Vuelve a lo mismo del principio. Ahí estoy haciendo solamente un ligado. Vuelvo a La menor, como al principio. Ahora cambia con una pequeña escalita ascendente. Bien, voy de vuelta en esa escala. Y esa la toco junto con la sexta. Voy de vuelta hasta ahí. Ahí hago otro ligado, pero al segundo espacio. Ahora toco la quinta junto con la tercera en el segundo espacio. Todo eso lo hace en la cuarta cuerda. Y termina en La menor para arrancar la canción. Voy hasta ahí de vuelta bien lento en lo que es la introducción. Tanto esta introducción es para el principio como para después de la primera vuelta del estribillo. Perdón. Bien, eso es de una manera mucho más lenta. Obviamente el punteo es más rápido. Vendría a ser algo así.
arranca en lo que vendría a ser la menor. De paso la 7 a re menor. Voy a tratar de no cantarla mucho, perdonen, pero ¿qué es lo que pasa? Si no, YouTube lo que hace es por ahí bloquearnos o ponernos restricciones en las canciones cuando las cantamos. Pero bueno, voy a tratar de tararearla más o menos para que sepan por dónde voy. Mil disculpas con eso. Igual les dejo mi página de Facebook, ahí estaré haciendo más adelante los covers de estas canciones. Entonces arranca en la menor. De paso la 7 a re menor. Sol mayor. ¿Qué es lo que hice ahí? Hice la menor, arranca como un tizón en la 7 de paso, y voy a re menor, ardiendo adentro mi sangre. Sol mayor, tu sombra viene, do mayor, y no la puedo. Otra vez la 7 de paso para ir a re menor. Prendido a mi caminar. Otra vez la 7 de paso para hacer ese bis. Llevo por los... Y aquí presten atención porque hace lo siguiente. Sol, fa, mi 7, rajido y termina en la menor. Bien, los de paso son ahí. La, sol, fa y termina en mi 7 para terminar en la. Bien, eso lo hace tanto en la primera, en la segunda, en la tercera y en la cuarta estrofa. Cambia cuando va al estribillo. El estribillo arranca en el acorde de sol 7 y dice así. Por ejemplo, vengo en la, pam, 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 do mayor. Otra vez la 7 después del do para ir al re menor. Otra vez la re menor. No te puedo. La 7, perdón, de paso, y ahí vuelvo. La noche pide guitarra. Y acá hace lo mismo que hacíamos en la estrofa con los acordes de paso. La noche pide guitarra, sol, fa, mi 7 y termina en la menor. Voy a hacer solamente la secuencia de acordes en lo que es el estribillo. La noche pide guitarra, la noche pide guitarra, la samba, yo no te puedo. Y ahí volvería a hacer lo que hacía al principio con la introducción. Bien, y ahí tendríamos completa nuestra canción de Samba de Amor en Vuelo. Bueno, y aquí les dejo entonces este tutorial de esta samba. Mil disculpas que no la pueda cantar entera la canción, porque si no este video YouTube me lo pone con copyright. Bien, y entiendo, es verdad. La música es tan amplia y es tan rica
en lo que vendría a ser el que la creó y el que la hizo, que hay que respetar eso. Pero bueno, por eso no la canto entero, porque si no me ponen restricción en el video. Así que bueno, espero que les haya gustado. Igual, acuérdense que en mi página de Face, Aprende Guitarra y Música, que les dejo en la descripción abajo de la página, voy a estar haciendo algunos covers porque en Facebook no hay problemas de hacer cover con copyright. Pero ahí les voy a avisar más o menos cuándo voy a hacer el cover de esta samba y algunas más. Pero bueno chicos, espero que les guste. Merecía esta samba, este tutorial, y cumplí. En estos días estaré haciendo otro tutorial de una introducción que me pidieron, que es el arte samba, el arte de querer. Y seguiremos con algunas canciones más para seguir cumpliendo con lo que me van pidiendo. Así que no olviden de suscribirse en este canal para que pueda seguir creciendo y pueda bajar más contenido para que les guste y puedan seguir aprendiendo a tocar su guitarra. Así que chicos, sin más que hablar, nos estaremos viendo en otro momento. Hasta luego.